Huriana hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus, horas ma dihita salutna. Taparadi jala tapasonang marohata, tapukama parsaurata dohot Tuhatta di manuguton, di hari na pinarbadian ni Tuhatta, di mingguta sadarion, ima minggu letare, marlas ni roha mahamu. Atong tapuji matuhatta, marite ede nomor 125, ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite gawarni debata ama, dohot gawarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot gawarni tondi parbadia, natu mapalangit dohot tanaon. Amen. Marlas ni roha mahamu rab dohot Yerusalem, jala marulupulop mida ibana sudihamu, ale akan naholong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudihamu, ale akan namarsak roha mida ibana na selaon. Las do rohaku di akan namadok tuahu, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Martangi ang mahita. Ali Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulu padumuhan jolma dohot debata, pupuji hami gawarmi, jala hudok hami mauliate tuho, ala ni saluhut na binahenmi, patupahon hanguluan nami. Sedongani mahami marite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong na tinomu dohot hamamatem, asa huarsokon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsyaon na sitong, jala asa marroha holongon hami, huhut madok mauliate tuho, asa holo hami mangyuton horo di hamatean. Ali Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni salut kuria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nyon ro di saleleng nileleng na. Amen.
Tangihon hamuma patik ni dewata, ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiawan ari minggu, dina onom ari maulahamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papitohoni, ari paradianan ni Jahoba de batamdui, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, roh dipinahanmu, roh dipangisi ni hutani halak pe namangibati hutam. Ay dina onom ari do ditopa de bata, langit dot tano, dot laut, dot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradian nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta di bata, jal ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni di bata. Ikon badiado hata ni di bata di rohatta, jala ikon ringkas rohatta tumangihon, dohot mangguruhon. Ido pati ni di bata, atong rap mangidugogo mahita sian tuhata, laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan de bata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu pati mi. Amin. Tapauduk jala tapa serep marohatta, tatopoti ma dosata nanggodangi tuadopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargoko na sohatu dosan, sito panasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite sian pangalasan nami di patimu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami naroai, nang sian pakation nami nasoture, roh di pangalian nami dihisap-hisap ni rohan nami,
natama situtu dohona uhum hami alani dosa nami alaina tersohol bagi dohami nuaing alani asi maroham dihami ali debatan nami pardingkan bahasa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sese sama dosa nami saluhutna jala suruh maton di parbadia tu rohan nami be asa terbahan hami mengoliho di bagasan hati goran dohot habadiaon kabesahat hami tuhauluan nasora suda napi narbaga-bagam diakan naborsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata taringot tu hasil sandi dosa. Adong do dihita situani malim nasongoni, na hudul di siamun ni habangsa di tongamon di Banua Gicang. Di baheni terbahin ibana do panguluhon ro di ujung na akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na di Gicang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di Bingguta sadarion di enet sian Lukas bidu 15 mamuka sian ayat sada sahatu ayat pitu tajahama marsika sorin upama taringot tu biru-biru nalilu dungi di pasal hot torop akasi jalobeo dohot si pardosa dirina tu ibana laho tumangihon hatana. Jadi marmungut-mungut maaka parise doho si boto surat. Ia hatana sida. Di jakonot do aka pardosa. Pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabe di hatahon ibana ma upamaon tunasida. Ise hamu sahalak parbiru-biru 100. Anggo tardempar sada siani. Naso tumanggil hon nasia pulu siai di ladang, lau mangalului naso taridai, pai maju paksa. Ia dung dapotsa di apehon matu abarana sian lasni rohana. Jadi dung sahat ibana tujabuna, di papungu ma ale-alena dohot hombar udulna, di dok matu nasida, marlasni roha mahamu rap dohot au, ala jupang au biru-biruku nau magoi. Hudok matuhamu, sumatusido gumodang lasni roha di Banua Gicang mida si pardosa sahalak na olo paubahan rohana asa mida si sia pulu sia partigor na sopola paubahon rohana sida.
Ido saatna mertua dohalak akan natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tahati ma haporsiat tai songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Awu porsea di debata Jahova ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangit dohot tano. Awu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahova na sasadai imana tidumuhon ni si Maria na gabe-gabean siatot di porbadia adorang soabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pahuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubodatoru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahova amanai porgogo na sohatu dosani di si maibana manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea ditondi parbadia cala adong sada huria na badia. Huria hato panihala Kristen akan na badia. Dohot dihasesan ni dosa. Dohot diatai na madok. Mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate. Dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Shalom. Tatangnya orpa tikting nama sadi huriata di bagasan mingguon. Minggu letare 27 Maret 2022. Marlas niroha di bagasan Tuhani. Wartana perjulu. Guarni minggu. Ia guarni minggu tasadarion ima minggu letare nomor lapatan marlas niroha mahamu. Yesaya 66 ayat 10a. Warta kedua, hata mauliate. Pengurus tanggap bencana Manang Tabe HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Selatan, maksud kami Distrik Walu DKI Jakarta, pasaton hata mauliate dohot dukungan sian amang dot inang dot suderu as HKBP namun dukung pengurus di bagasan tangiang dot dana sian persembahan na dipasahat lau mendukung program kegiatan tanggap bencana. Tuhatama mamasu-masu hita salutna.
Nomor 3, Partangyangan Banjar. Di Patupa di hari Selasa tanggal 29 Maret 2022 mulai pukul 20 WIB melalui aplikasi Zoom di Banjar A. Pondok Cabe Legoso, Parjamita, Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH, Liturgis Situa Charles Simatupang SE. Banjar Pasar Jumat Lebak Bulus, Parjamita, Pendeta Jojor Buru Pardede MTH, Liturgi Situa YB Silalahi. Pinangido Turuas Nadong di Banjar, Naparsidohot di Partangyangi, Asamandohot di Partangani. Nomor 4, Parminggon di Gabungan Sekolah Minggu. Sadarion Minggu 27 Maret 2022, Patu Pahoni Tuhat Tado Parmingguan Gabungan ni anak kota sekolah minggu mulai pukul siawib melalui aplikasi Zoom ni uluhon ni amang Pendeta David Utayayan STH SHMH. Warta kelima, pemilihan pengurus seksi perempuan. Sadarion Minggu 27 Maret 2022 mulai pukul 12 WIB Maringanan di Sopo Praja lantai 1 Patu Paon ni Huriatado pemilihan pengurus seksi perempuan tu periode April 2022-2024. Nomor 6, pemilihan pengurus seksi lansia. Di hari Minggu tanggal 3 April 2022 mulai pukul 9.30 WIB Maringanan di Sopo Praja lantai 1 Patu Paon ni Huriatado pemilihan pengurus seksi lansia tu periode April 2022-2024. Warta nomor 7, Pandidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 10 April 2022 di Parminggon Napaduahon pukul 10.30 WIB Patu Poni Huriatama Pandidion Nabadia pinaboton tu akan natorasni yana kota nanang tardidi asaro mendaftar tu situa Banjarnabe dohot melampirkan fotokopi akte nikah dohot akte kelahiran nidak danaki. Marguru tardidi di Patupa di hari Kamis tanggal 7 April 2022 pukul 10 WIB nang didohoton ni toras nidak danak nanang tardidi maringanan di ruang konsistori ni gereja ta. Warta nomor 8, Namar Bagas Tikting Paduahon nananeng menjalo pasu-pasu perbagoson ma Yoko Hugo Sianipar STMT anak ni amata situa hotma UML Sianipar SE tubuni inata Dr. Saurumaida Guru Gultum MPD Maringanan di Jalan Pesantren nomor 24 RT 4 RW 03 Jurang Mangu Timur Pondok Aren Tangerang Selatan Banjar Jurang Mangu Pondok Aren ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama Dohot Orwanna Dr. Yohana Roy Ito Buru Siombing Buruni Amata Ibdapol Hokop Siombing Tubuni Inata Insinyur Herawati Buru Situmeang Maringanan di Jalan Pelajar Timur Gang Kelapa nomor 10 B Medan Denai Kota Medan ruas ni HKI Huria Kristen Indonesia Resort Khusus Teladan Medan Sakap Pemasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 2 April 2022 pukul 10 WIB di Gereja HKI Huria Kristen Indonesia Resort Khusus Teladan Medan. Sai di pasu-pasu Tuhatama Nasida nana yang menjalo pasu-pasu perbagasoni. Nomor sia ruas natamba. Mulai sadarion Minggu 27 April 2022 nunga di jalo Huriata gabe ruas natamba ima keluarga Jupipri Aritonang Inangi Desrawani Borus Tumeang Maringanan di Komplek Kostrat Jalan Dhamma Putra 10 Sada nomor sia Kebayoran Lama Jakarta Selatan masuk Banjar Bungur Kostrat Narosian Gereja HKI Huria Kristen Indonesia Jemaat Poriaha Julu Resort Sibulga Daerah 5 Sibulga Tapanuli Tengah Pinanggido tu keluarga Mangaritong asa jonjong mam mulai hati hondul mamang. Warta nomor 10 Namonding A. Nah di hari Minggu tanggal 20 Maret 22
Nungaju molomonding indang situa rumian pita halomuan boru nadeak marumur 85 tahun par di hutani amang situa mangarah holongan sitopul nahinan meninggal hon opat halak yanak nasida sada dang merahasa toten dope maringanan di Jalan Praja Tolu nomor 37 RT 5 RW Sada Kebayoran Lama Jakarta Selatan Banjar Godung. Kemudian di hari Selasa tanggal 22 di TPU Tanah Kusir. B. Di hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 nungaju molomonding inang Evalina Magdalena Borutambunan marumur 60 tahun nah hinabaluhon ni amang situa Alben Gerat Parulian Hutapea meninggal hon 2 halak boru yanak penasida dang marhaso hotan dope. Maringanan di Jalan Sunan Giri nomor 30 RT Sada RW 3 Pondok Pucung Ciledug Tangerang Selatan Banjar Cidodol Parserahan. Tuudian Marsugud hari Senin tanggal 24 Maret 2022 di TPU Tanah Kusir. Laos tapatu pado permingguan di rumah duka Kasih Damai Bintaro pukul 9.30 WIB ni uluhan ni amang pendeta Jeffrey Sitindaun MTH liturgis tuayan sen pasaribu atong tak ingon mam maniak konsude keluarga na ditinggal kon inatai namun dingi asa tumubigu rapu nasdia songonima hujahon hamid tiktingon tuhatama namandongan hita salutna horasma. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di mingguta sadarion hatani Tuhata imanagabe turpuk jamita si buanotta si hangulu honotta tungulu si ganupari hatani Tuhata tersurat di Pesalmen 32 mamuk kamaisian ayat walu sahatu ayat 10 sada tapai hutihut mahamuah kamang dotta muah kenang sonon mahatan itu hata tersurat disi huparrohai jala hupudai peho taringot tudalan sidalananmu huiring-iring peho
dohot pamereng ni mataku. Unang tung songon huda hamu, manang songon halude na somarroha, dang olo dumonok tuho, da pinatuddu ni kokam. Tung naladdo parniahapan ni parjahat, alay manang ise na marhaposan tu jahuba, haliak konon na tu si asniroha. Marlas niroha mahamu mida jahuba, jala marulupuluk mahamu, ali akka partigor. Jala mariddi masudihamu, akka parsihohot marroha. Ima sahatna letare marlas niroha mahamu. Akka hadutehina targuar las nirohat tahamuak kamang dot tamuak kaina. Molo tacuba ta putih-putihi sada-sada. Las roha molo menjadi naniula. Molo tabba pangomuan. Dapotan perkarijuan. Tabba ni pangkat. Dohot tabba ni lam tutibuna jabatan. Jupangan sirokak ni todina ianakon. Lasroha. Seorang pahopu. Lasroha. Mulut wakana parpudion. Las marohani akaina molo dapotan miak makan. Las niroha dui la mol dapot alai ido las niroha na manotong akana hobar haporluan di hapor tibion dangi las niroha na paling sitong manang namanotong atong ahado las niroha na ubelga ima molo ipamalum debata sahita dan sahit tumor dan sahit kanker belgado ini di sahih aportibion alayadong no belges yani dosa las maroha namarlas ni roha do nang hemponi
Nado de marletare. Da pola dia. Soni do kan tua-tua. Hamo kamang do tamo kainang. Las ni roha no belga. Ditiki di satu hatta Yesus dosata. Ido asatadok, ido sahit no belga. Dingkat dunia, las dorohatta, marulupulup dotodita, mulumelum pardaging otas ya parsahito. Dang namaddo nasudinggan. Jalatado do, pasu-pasu di Tuhan ini. Alay sahalinari dangi. Nobelga, alay nobelga ima. Molo di satu hatta Yesus dosata. Imalas ni roha nobelga. Ay molo di sesa tuhatta Yesus dosata delas marohata molo laus i dalan kepastian dihita pabongoton na mahita Tuhan uluan sisa liling nililingna las tehero hatta di siya makamang do tamakenang ido do padang situjuan ido natahiri mate las ni roha atong ahado dalan lahomad dapat toni hanguluas si saling diling na hamatean isi malas rohana perjulu mate. Tangyang ta sigajang maumur. Habis sabutullah. Hamate ya dudalan. Lahomanopot las ni roha buluni. Ay molo gabi torsi mate-mate do. Aunang mazok inna jolmano. Unang mazo pitor si mate-mate inna. Out bunya pitor habang tusi. Hamuaka dongan nahinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Sebetulnya di minggu-minggu sonarion. Atar guar kita masuk tu minggu pasion. Panaonon nito hatta Yesus. Buasa manaot tu hatta Yesus. Laos di panaonon nito hatta Yesus. Di minggu pasion. Ikot didok soluk marletare marlas ni roha mahamo. Berarti molo tapadomu manaut tu hatta Yesus alaniaha alani dosata alani sita onokta ikut tuhu matu ibana dosata tutu hatta Yesus hape ibana naso tu madda dosa ikon mangai ba ibana ikon hacitan ma ibana asamelupita dai kon marletare mahita disi marlas ni roha mahamu ala nunga dipatuhukon sude sahit tai dosa tai tu hatta Yesus manaon na hacit ibana
Manaon na porsuk ibana. Jalaradido ibana disi asa malua hita. Asa molo jolma akan pinalua dai kumarlas ni roha doi. Ima saidok marlas ni roha mahamu di bagasan si taonon itu kata Yesus. Bahkan didok marpesta marulupulup marlas ni roha marletari hita di minggutta sadarion ima di sitaonon itu hatta Yesus di naung pinaluan itu hatta Yesus di naung di tapatu hukod dosa itu tu hatta Yesus jala marhite asni rohana di paradigmada diri natusi malua hita dung di sesa dosata. Kamu kadungan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Ido asa gabe ditugu-tugu turpuk tau kita. Na parjolo dia ya ualui. Tolu padohan. Huparrohai. Hupodai. Jala huiring-iring peho. Sabutullah amar lubi-lubi asni rohan itu hani pabahenan itu hani tuhita huparrohai hupodai huiring-iring peho. Dapat kata iyon nasikop deh hamuak kamang do tamak kainang. Jala bagas do padohanon sada-sada. Huparrohai peho. Ay nabuadula ning rohat tadi. Ay bahasa do ikon huparrohai peho. Ay olo tutu jolma sa hatu partikian nuangon. Adong dorohana alay dang marroha. Asa marroha Roma de bata madok huparrohai peho. Olo do jolmai diperbudak rohani jolmai ima diperbudak rohani portibion gabe masa mapadohan si gudang roha masa mo padohan na hurang roha. Sigi jang roha. Marroha-roha. Ima. Diolohom mian na siya portibion turohana. Asa mulai dok debata huparrohai peho tujuanna asa rohani kita jolma hobar tu rohani debata.
asa unak kolan rohani jolmai na menonjol na marlapatan lomo ni rohani jolmai lomo na masibain na binain na hapedang hobbari tu lomo ni rohani di bata si gudang roha ay tabo to do tehemo lido si gudang roha holan na akal mana binoton yon ilmu pangototoy tingkat doktor sa di mana di som marupani akka didok guarna akka pangalaho si gudang roha kana maraguar penjilat penipu akka si pangalesem yang penuh dengan kepura-puraan, kepalsuan. Holan nama buat rohani colma. Asing do nama buat roha, asing nama subuh roha. Ay si subuh to dorhani na tua-tua. Alayang go mabuat roha. Ngay soni sikap tindakan ABS asal bapak senang. Bamolo dung gudang rohana bayi matutu gabe-gadda marohana. Holan naina mari paula-ula. Holan na hobar untuk na mengelabui jolma asa pasonak rohana sadiri. Asa unang gabi didok di bata. Asa unang gabi si gudang roha hupar rohai peham. Molopola didok muse na hurang roha. Mamardonga tubuon tunaritik. Ngirido amang do tamakin ang padohani. Molopola didok. Molopola didok nasada tu nasada naso binigina. Ay mada. Ay jol manamalo do ibana. Sarjana. Master, doktor, profesor. Tibu di jabatan na. Paradong ada ibana. Alaima. Kurang roha. Dan ukuran. Dingolo ni kita jolma. Akagor nakingani. Gabe targuar hita ima jolma nama roha belum tentu natibu intelektual lah belum tentu gabe jolma nama roha bayi molo hamalon nai holan nai pakai holan nama ngototoi dan nama roha di ukuran ni Tuhani. Nahurang roha jala unang las rohatta moloro si gudang rohai mabuati rohatta terlena ala saya dipabuat rohatta ay molo saya dipabuat rohatta baberati gabe mo rumah rohatta hurang marohatta. Ido sedok. Nahurang rohai inna rupani. Dang nahurang bipayetna.
asa aka sakit si songoni masa donang tu partikian nuengon alanido rode bata madok hupar rohai peho asa molo de bata madok hupar rohai peho asa gabe jolma na marbisuko na ni sodangan na tinugu-tugu ni todi perbedia. Sederhana padohani ternyata molodung tadadap boy dorado honon tadi jolon itu hani ima tutuale Tuhan sotung gabe na terguar maau jolma na somarroha. Yado sahala ina dihitadun adong mapinahanna pinahallubu babi mengalir rupani sattabi sapasang taringot na sumarroha jorupani songoni dohot ya nahurang roha hirim do rohani na taon gadda manyan anak ni pinahan naon martangi yang dibana tu Tuhani Tuhan tu ngasih maroham bay magadda anak ni pinahak ko na sa pasangon. Mulugad liok ko Tuhan, pilihunok ko ma sa ekor tuhuriya. Bato matutu asima rohani Tuhani. Nyata do tangyang nay, marana ma pinahan na sa pasangon, 5 ma anak na. So ni maulub-ulub nalas ni rohana. Ba, dukira 2 minggu mati masada, tinggal maupat. Pagudang-gudang masuk narohana, iliom merajim mangan, dung 2 bulan mau manopaton. Lemar husari maruh pikiran na, dungi martangi yang may bane do ibana matutuhani. Tuhan mau lihat ma. Iliok kodo niyan, anak ni pinahakili ma. Alay mati masada Tuhan. Alay asa dibotoho Tuhan, namati na sa sadai, inok kinaddo pilihunok kutuhuria. Asa takas mahita masyatusan na li Tuhan. Amin, inemana. Akasi malo-malo doi. Si gudang roha doi. Naong nijajihon na tutuhani. Dilihat Tuhani alai, dia kalakali do Tuhani. Ipake do gudang ni rohanai, maradopot Tuhani. Ido asai dok, huparrohai peho. Napaduahon, hupodai peho. Poda, dang napola holan, nasehat. Si paingot. Alay taida molo didok poda ni Raja Salomo. Asing doi tu ilmu parbinotoan umappi do moledok hata poda. Unak kalupahon poda ni natorasmu. Poda ni opumu inakanatoras tu yanakon. Asa poda ipe manuju dui asa gabe na pinodani.
jolma na marroha, jolma na marbisuk. Asa podai mertudu-tudu do ima laho pahebakon parrohaon dohot pahebakon parngulun hita jolma. Ido asa didok hupodai peho. Jalan na patuluhod didok muse. Huiring-iring peho. Dohot pamereng ni matakku. Diring-iring kita di perdalanan ni nguluta. Huiring-iring peho. Dohot pamereng ni matakku dinna. Tiki sa di hari do. Dang tertentu. Alai. Ganup tiki. Molo didok dison huiring-iring peho di pamereng ni matakku. Dang nagabi holan pardalanat tai. Hola buhit tai. Pamatang tai. Alay dia. Tuhata na parjolo nakinganido. Huiring-iring peho di pamereng ni matakku. Turohat tai do hamuak kamang dohot tamuak kainang. Aidang sidabuhi de bata. Alay rohaido. Asadang bui. Gudang roha maradopot Tuhani. Sialanido dang bui. Kelabuan ni kita jolma. Tuhani. Asa hita tu hita be. Dan patut ditugu-tugu asa unang gabi. Saling manusai. Saling mengelabui. Sampai do rupane akat tukang mengelabui oleh na imadah. Horas manani ototoan, horas na mga ototoy. Asa sama-sama horas sudahin na. Dangi. Jala dang songoni na nituju ni pabahenan ni Tuhan Yesus Kristus tuhita. Murni pakokopon nai. Murni do holong nai. Asa gabi marhite na diparrohai, na dipodai, na diiring-iring matana. Ima pardalan ningolutta di portibion. Gabe sonang matahilala. Asa molo dung sonang tahilala. Nung nga disisude. Malum sahita. Sonang roha doho pikirata. Tamamahamu marletare. Marlas ni roha. Marlas ni roha di bagasanise. Holad di bagasat Tuhani. Sialani na parpudi sahali. Di dokma di ayat 10. Marhaposan tu Jehovah. Wasa di dok marhaposan tu Jehovah. Ala adong do jolma. Marhaposan tu pikiranna. Marhaposan tu rohana. Marhaposan tu hadongonna. Marhaposan tu jabatanna. Tu pangkakna. Habe iko sadar do jolmai. Pasu-pasu ni Tuhan idui. Asa molo sadar jolmai. Pasu-pasu manang sileo-leo ni Tuhan idui. Da iko patuk majolmai. Marhaposan tu Jehovah. Amin. Martanyang mahita. Tuhodo kami marhaposan ali Tuhan. Alahodo na maparrohai, mamodai, mangiring-iring, lakkaning ulo nami.
asa marhiti-hiti le Tuhan. Gabi sitong hami akayanakom sitong hami akana hinokokmu akana ni haholongan ni roham. Jala totong mahuhanguluho kami. Biar marado poko tinggil tumangihon hatam. Torang nang parnidan nami marnida hamuliau dohot hasangapommu. Pinuji magwarmo le Tuhan marlas ni roha mahami marletare mahami alani sude asini rohami. Diaka dongan nami ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Doktrandus Iwan BM Tampubulun Nyonya MH Tambunan En Boru Simajuntak Nyonya Hutahayan Helmina Boru Siagian Tony Nahal Hutapea Ridwan Irianto Situmorang Nyonya Butar-Butar Saur Mas Dilina Boru Sirait dohot akkana sutar guari hami ale Tuhan dohot ruas muna tongon ditongan ni bagas coroon nama dohoti parmingguanon akkana di bagas sa parsahiton mangasaho na siniroham lehono mumahamalumot tunasida le Tuhan hasa totong marlas ni roha di bagas sakko di nguluna diaka namarsitaonon keluarga ni ruas ni huriam diaka nang marujungulu pergugui nasida le Tuhan homana mangapuli bau-baumu arsa ni roha nasida gabelas ni roha songoni nang diaka na mangadupi akka gudang ni paru kilo di nguluna gudang ni akasiar sakonon na totong ale Tuhan hona mardonga ton nasida na maparbisuhi roha doho pikiran na songni nang dia kena marlas ni roha na marulang tahun ari hatutubu ulang tahun di hari perkawinan doho dia ka nama jadi akan niula di tangan ni ruasmu anak doho buru peparan na jonok nang soni di luak na dao totong ale Tuhan torangi roha dok pikiran nasida marhiti to dim to diperbadiai asa diperhatu pok nasida sian hodo harorwan ni jala tuhoma patut madok mauliate marlas ni roha di bagasakko ruasmu natabba dilas ni roha nasida di apalatikion nagabi ruas ni huriam di HKBP Kebaran Lamon keluarga Aritonang nanami boru situmeang ali Tuhan homana mangajari nasida memperbisuhi nasida saga beruas na mangulu di tonga ni huriamon rap dohot hami asa marhite harun nasida gabe ruas ni huriam di tonga ni huriaon martabata baka las ni roha sian ho homa nama mangaramoti nasida di tonga ni keluarga jala homa nama perbisuhi nasida dia kapardalanan ni nguluna atau ngali Tuhan saat di homa ngulu nami hola di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin.
tapuji matu hatta marhite na marede hita edi puji-puji tu Tuhani jalalaus di sommah hita pasahat papungu pelian tapuji tu hatta marede mahita. Por
pilihan nong tapapungon tapasaha matu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gicang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat kami ma, siyan na nileon mito kami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di julong, paso-paso may jalaramuti, asahu para siya kami pilihanon, pati buluh na rajaon mo di tonga-tonga ni Huriam, doho di Portibion. Buhay marohan nami, marhiti-hiti to dim, asalam mutad dahami gudang ni silew-leon mito kami, asalam girgir kami madok mauliante tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomoni roham, di Banua tongaosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulwa siap hari, sesa madusa nami songopanisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagas salas ni roha, jalo hamu mapasu-pasu siya namatta di bata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu, jala di pasaorhon madamena, tuto di munabi. Amin. Tuhamu nakamanami doho inanami, kita nuai na dito nga negari John songoninang aka ruas ni hurian itu hatta na maddohoti parmingguan manuguton marhiti live streaming. Kami akan makubasi di parminggota di manuguton padita parhalado situa doho calo situa organis song leader songoninang tim live streaming. Pasato nami ma Tuhamu di bagasan las niroha hamu kamang dot tamu kenang hanggi pinaribot. Selamat hari Minggu ma di hamu saluhut na salam sehat ma horas ma dihita mauliate ma.
Thank you.